Inaprobit saran kan 37 anyos na si Ann kan Purok 3 Barangay Tamaoyan, Legazpi City, ang pigkundiser na hygiene as in maternity kits distribution kan ako Bicol Party List. Sa indang barangay pasado alas 10 nin aga kan nakalihis na Sabado, Disyembre 2. Apwera sa hygiene kit, nakaresibi man siya nin maternity kit na magagamit niya ng gad sa iyang pag-aki. Tulong bulan na kaya siyang bados sa iyang ikalimang aki. Sabi niya, dawa puro papano makakamenos na ini sa iyang isipon sa gastos. Magagamit ini hanggang sa pag-aki. Maraming salamat sa ako Bicol Party List at tinarao po ngunyan sa mga aki at sa muyang mga magurang. Inaprobit saran man ni Joanna na sambit na aktibidad. 5 bulan naman siyang bados sa ikalima niyang aki. Kaya dakula manan sa iyang pasasalamat, huli tasaro siya sa nakaresibinin amay na aginaldo sa partido. Dakula kong tabang ang natao po ninda para po sa mga magurang na nangay po. Apwera sa mga bados, benepisyaryo manin sa bon si Pilio Asintinapay maging ang mga daycare pupil sa lugar. Yeah, I'm happy. Wow! Nagtao man in entertainment ang 4 anyos na si Luke Travis Ayala na nagpahiling man kan sa iyang tibay sa pagkanta. Every time we say goodbye, it be a hurt. While the sun goes down and the bell won't play, hello, the ways remember was this way. Nangenot asin nakiugma sa aktibidad si ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. Sa mga partners, Children International, Gardenia, Philippines, and all the sponsors dahil nakapagbigay tayo ng kasiyahan today. Especially yung hygiene kit that will be used by the children for their hygiene purposes. Remember, Naging posible ang aktibidad sa tabang kan Gardenia Philippines, Children International Philippines Incorporated as in iba pang katuwang na stakeholders kan partido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.